We have called it out, we have said it out, what now? From a single voice to the greatest cloud, what now? With arms wide open, time for a change, for every dam in the ocean, time for a change. With arms wide open, we say tomorrow is a new day. I'm here standing with you, here standing with me, with a world on my shoulder. Here standing with you, here standing with me, with a world on my shoulder. Tibiti dukingire dukikije. Indirimbo yitwa resolution song Dukingire Isi yacu. Yaje mbaye contacte n'umuntu ari muri Londres UK, atwara ishyirahamwe ryitwa Deka biri kumwe na ma TikTok zose na Accenture hamwe n'aba celebrity bose bo muri Hollywood. Ni initiative yabaye biyumvira icimbiro bati none isi yose aba artiste bose bo ku isi boshobora kuririmba isi, bakaririmba indirimbo ivuga gukingira ibidukikije, byoshoboka. Rero baca barakoranya aba artiste bavuye mu bihugu birenga amajana 200. Niho rero uwo muntu wo muri London ya contacta kubera barakurikirana ibikorwa byacu, kubera uyu artiste akora umudiho wa Afro Blues. Aravuga ati nta kuntu woza ukijonya kuri Planet Resolution Song. Nanjye ndavuga nti nakajyo keza. Ico gikorwa cyarashobotse ahanini mfashijwe n'abantu ntegerezwa gushimira Jimbere magazine hamwe na Coopération Suisse. Twashoboye gukora iyo ndirimbo tuyadabuse ku mudiho wangaha iwacu, kuri culture ya iwacu. Muzobonamo inanga, muzobonamo akazehe, muzobonamo tambo bugunde, muzobonamo amayaya. Ni kuvuga ni indirimbo yerekana ishusho ry'u Burundi.